Natural Samoa water, the taste of nature. Ia o te whaatano whaatu, nei tae au mātamo whie, le aso lona tolu, le vai aso, o whea lava ono o mawhai ona e mai moa, ia ma e whaafonga mai e fo le tātou por kalame le nei tae au. Ia o le whaopobonga le nei o le tātou por kalame māsani vai aso taitasi o le lava singa, ma nei lava aso, ia te fie whaelo atu. Ia e whiololo ane tātou mata upo la whapena o nā whea le tātou por kalame, ele ngatai mata upu mai le whamasinonga, ia o nisi o mata upu o tātou taalonga, ia mesiale tātou taalonga le sisinga ua me mamafa le tamai atu, ia o le tūlanga fo iei nisi o mata upu a le mālo o whapena o na maea o na pasi ei, na mau te fie fo e whaelo atu, ia leo whaatasi mai la usua tau le nei a tai au. Malo soifua Yvonne. Mana ia mai lo la e ni tai au. Soifua manuia langi. O faisina umia le tue fesa por kalame wa tele ia mata upu misi ata wena vai aso. O te roa na o le asonga fu o le sa por por kalame vai aso tona. Ia ai le mo la vala no e to so ta por kalame le sola por kalame. Ia o le mea masani lava ta amata me whamasinonga. Faisina la vela ve mata upu tau nu whaate atu ile. Awale mai mo male whaafonga me Samoa, nālangi. Ia, le nga, ia amata mai o le tā whamasinonga. Ta amata mai le ta upulea ia tuila epa, po le case tuila epa. Wa e peo lewa maa ua ele pola inga le awhionga le whaamasino ia ta lasa, a toa saanga. E whaasa ai ona toe talanua ina le case lea o le defamation, a tuila epa i lunga upenga ta whailangi. Se e whamanino lea tu langa whamanino. Ia, le i waone sa o le o le o ta upun nei a le sunga fo i atu ila e pasa i le malia le ngau. Ia po le tai fo i o le wainga whai o le HRBP. Ia na wala au le aso lua, le aso lua le aso lima o le masina nei. Ia maa o se mata upun nei maa fua mai ona o le tangi e whamolianga whaasanga i atu ila epa. Mai molianga la nei e wha, tasio molianga e a fua mai la nei lunga o le tangi. Ia la fionga le minister wa onga, la fionga le ia ai ono Alec e ke Roma. A o isi molianga e tolu. Ia e a fua mai i le tangi a la fionga le palemia, le sunga ia la ule le malia tole wa tea pola taiwa o Smith. Lela wa tu whaatasi mata upune e lua, ma wala awa i loa la, wala awa nei whangala molianga le wa whaamawina. Ia na tūlai, ia le no ia whiolo tūlai mō leo, por sui fo ele le official lo i sili, whianga le ia mai awa tele Timothy Afesili. Ia matu atu e lua na talosanga tu ina lumar whamasinonga, o talosanga mua. Ina ia tuu ese ia mata upune e lua, po molianga nei e wha, o le mafua anga o le talosanga. Ona o le tangi le ana tu ina mai ai ono. O le tangi mata upu na tutupu mai le tausanga wato nai. Lua o lua lima. O mata upu le whaasanga ma le tangi ala fionga le panemia whaasanga ia tula epa. Ia e ma fua mai pe a fua mai le ini mata upu na tula mai le lua o lua tolu. O le lawa ia le talo sanga na le tua leo. Ia ese taimi e whaatino ai mata upune e lua. Ia ese le aso e whai e ia le ilo ilonga o lese mata upo. Ia ese fo le aso e whai e le ilo longa mata upo e fionga le panemia. O le talo sanga lona lua. Ia tau fia ese poloa inga le whaamasinonga. Le toe tala noa inga e le sunga ia tula epa. O le mata upula newa e luma le whaamasinonga e lunga o penga ta whailangi. Ia ele iei mau whapena tu ina atu e whaamaoni e le tūlanga. Pe tai o lea na maa losi whina ua le loia. O lea lawe e mau ale tua leo. O lo o tala no ina le sunga ia tula epa.
ia le mata upu nei o lo mori ia I lunga o le social media. Ia na talia le whamasinonga ia tausanga uma ia lua. Le la la atu SS mata upu ia lua. Whapena ila ma le polo inga la le na tu ina mai le fionga la le fionga I le whamasino sini o le whamasinonga o whaitu malo. Sunga ia talasa a tua saanga. O le la ua whaata oto ai la o le aso lua se furu tolua iuni. E toi wala awa la mata upu nei, e wala aula mata upu nei, ina ia whaatino ai le tuu SSA na whaamautu ina yaso. E wala awa ile si mata upu, ia male aso vai ile si mata upu. Le fola watu ina mai ia le saunaangan ala fionga le whaamasino. Mataulia fo ina wa mai, ele mata upu le sa iai, ia sa mori ai, la uli mai si fo e tolima. Na mai ele na whai unga. Wauna ole iai si mata upu ia pending whaasanga ia la uli ia maniso I la tau ia. O le la wa whaase e toanga lue la ia le sunga pa la fionga fo il whamasino. Na te le tango fia le mata upu lea o lo ia le tangi a la uli. O le a whaase e atupo ai le whamasino a vanoa na te tango. Wanga nai la le mata upu le ai ono. Le mata upu la le ai ono i o le la ben whai ona tula ia pe a ilo ino I lumo le fionga le whamasino al mata upula le mo le ia le tangi a la auli. Ia la whaase e seisi a whamasino na te tau a veina. Ia le tūlanga na lo ta oto ai al mata upu le whaasanga I le sunga ia tu I la epa. Ia wo whaatonu e la le na wala au. Ia le la na whaafane ia le aso lusu tolu iuni. Ia al vaenga la na e le o le ilo ina ai o le whaamautu ina o aso. E whai e le ilo longa mata upula ia se se oto tonga na I wāna mata upu le sunga ia tu le epa ia por tai o le tuangai. Tu sala e ese mai I taranoa ina I lunga upenga ta whailangi. E man tu fo I taimia ma saina whai e ia fontanga tu le epa ma nisi fo I o Tustala. Ma o tustala. E ma whai lava ona whaasoa mai I lana case I Pia mataulia fo I la. O le tūlanga la lewa tā ua iwan, o ina rai whaunga I le mawhawhau se tulo o le tustala. O mata upu umalawa wa I lumo le whaamasinonga, e le mawhai ona toi tāno tala noa ina, e le mawhai ona toi fisilingia. O le wa I lumo o le whaamasinonga lam tā upuna, e le mawhai la, se vanga nā ila le tustala, e le malama I ta iala o le tātou ngā luenga. E ona whaatino le tūlanga na, al mata upu ia iwan, wa I lumo le whaamasinonga, e le tatau fwela ona toi fisilingia e tustala. Ia le sunga atu le epa mata upu nei. Malo, manino lea mata upu. O le si mata upu le tutule e le atu nuu o le keisa le ali ia asiatsa pio vauliko. E le tau whaailo fo I le host o le purkalame lau iloa lea tauta iai. Te loa maari o mata upu nei. E o asiata ia o ia e host I le purkalame fo le tauta iai I New Zealand. Ia o le tangi le la ole lo whaasanga ia le tangi o le fionga ia to le foa sai a to le foa ia ma le whaletua ia ainu u ilinga noa sawa ingaia. Ia o hostinga o le porkalame foi le o mautobi inga I Australia ia le wo mai whai nele la tomata upu. O le ma ua o le case foi lea lea o le aso whawaile le aso mua le o me last week. Le sa ave le talusanga le loia le sa tu mo asiata pe fai ona fa se male mta upu ma le fatino ino le case ia o manino ia sa nanga foi ia le fionga fa masino sunga ia pali I rosela ala to pali I tulanga le tu se mal talusanga ia le tamaita ilo ia mangele leone soa ia tulanga ia le talusanga fa se na ia mai le ave ole ma e tula mta upu nei mo le silafia o mangele o lo tulai mo le tua leo po le tutangi le tula le asiata ia pe ia tangia mai le forasanga a mangele I lumo le whaamasinonga ia o le tulanga foi le wa fasilingia I asiata ia le honesty ma le integrity o le whaatinoina o ngā luenga a mangele ono o le talitonunga asiata whapea ia o mangele o le se tangata foi le lango le vanga whaapawhai le HRPP. Le lana ia le talusanga le tu atu luma ia. E maalia foi le saunoanga ma le forasanga na tu ina mai po le tali ala fionga le whamasino. Mōngua. Ia e fōringa mai ua
tuua noa ia le tamaita ilo ia fo ile le fatino ino langa ngaluenga ua ave o e pe wa pule mai asiata le fatino o le ngaluenga o le misi vai ngana silisila ia le famasino o le se tūlanga ia o mangelo se tasi o loia sini o nei tata watu no ma ia le tale tonunga la fionga le famasino tele mata upo afiai ia la fionga ia mangele o lea lawe whaatino la na pito la au se tūlanga fo ile pale ni neutral e le whaapea fo ile lo whaatu au opo whaatu au i a le tūlanga fo ile o le tuu o le ngā luenga whaalo ia pe e pūlea mai ele tangata o lo tūla ia ele o se whainga whaavaenga le whaamasinonga tātou nei o ele sire fia le lawa e maangele le tūlanga na ele talia ina la e la fionga le whaamasino le talosanga ia na tu matu foi leva noa i le lo ia wa le aso lea la somo mua leo me ne aras paraile le tuai sa awai ai foi oia le sui o le ofiso le lo ia sili le so la fionga lava le ia mai ava le Timothy ona la o le tali tonunga po la se tali mai le whamasinonga le talosanga le lava so ia na whaase ese la ia mangele atu la ia ila i peitai ele taliaina le tūlanga ai na tūlava no e saunu ai ia mai ava ile tūlanga foi le o le aveino mata uputua mo le silafia tele mata upu le ofiso loia sili o le loia sili foi o la tau ia ngafa ma le fai o mata upu au mai e leo o la tau la tūla i mo leo a iai la mata upu foi le leo wa tele ngā luenga le ofisa o na whaaseela ia le ofisa i tua i loia private e la iai le tūlanga le tūla iai ia mangele ia e saunoa ia mai abatele e le le sila le official loia sili i tautua ma le whaatinonga le tautua alo ia i tua le private sector ma o le tūlanga foi na lai ona whaase i tua na tomata upu o na le mawalungo le natau sila i tautua ro au mai tua ia mesa le tūlanga le o le honesty ma le integrity fatinonga le latonga luenga. Ia na saunoa foi ia le lo ia o lo tūlai mo le tū tali. Ia le fionga ia whai malo ma tū mua Matthew le misio. Lango foi le whai unga le whamasinonga se mawalunga foi lana ia sila le tiute ma le tautua le fionga ia mangele. Tūlanga foi le na whala i au foi e au le whawai whaatino pela na langa benga o le tūlanga maasani lava, ia o le tūlanga na wai ei, o le talia ina le talosanga le fionga i le tamaita ilo ia, ai ua whaawau pēla ia le tūlanga na leo o le whaawau ino lo na tūla i mo asiata, ia o asiata o lo au mai e le tua leo ia le tūlanga le, o le siwa enga o le talosanga a Iwan, te opa uia, sa ia le talosanga maangele i lumo le whamasinonga, ina ia whaatino mai ia le moli mau asiata mai New Zealand whaasau le lungo o le video me maasani ai whaitato mo video link ma me whapena io se tasila na o talosanga o lo oto nei lumo le whamasinonga o lo iai foi la le talosanga le tu tadi ina ia tūlanga foi leo o le lato talosanga le ua tuina luma le fionga le famase fale anga ina mo lianga tūlanga na o le la lua la talosanga ia wai luma i o le talosanga mai le tūtali fale anga ina mo lianga faasanga ia na ua ia ma le tangi a asiata po le o tangi e fai mai fafo i New Zealand na mo limau io mata opula na le o loma ia se aso e faatino ai lona le ilo ina i lumo le whamasinonga. O le tautonga la na le taupula nei al me pe o me mari na le se e tirsi le tangata. O le pokalame ngau New Zealand ma Australia le whai nge Samoa ia ia me taupu. O le mataupu le alangi tu sa le wama nao asia tai suila na lo ia tu sa la o le viwa tangata le la iai. Le ai o le me fi whaasao i bon. E le o manao asia tai suila lo ia o le talosanga le lo ia. E ave ese ia mai le na whaatau tai o mataupu ne. Ia lewa le talia ina ele whamasinonga. Ok. O le si mataupu le wa whaisina lewa. La se tala mai le tasi leo mata upu le molia mai le ali i
pokati mua au pokati ia. o le foi ma we tele mo lianga fa asanga ile ali ai meselem sa pule ana mali wai se tasio malo ya Beniamina Perite se e fa manino le case ya na fa manino e los fulu lua ia mo le mau mata opune lo so lua mo le mau leo lua vai aso le wa fata otoi e fa nga so le mo le mau na mata mai la so fu vai aso le tu nai le ana lo fa wa te nei i le tulanga na ia e fa mi mo lianga fa sanga lima e lima mo lianga fa sanga ya mo au o le mo lianga fa se tangata se tulo o le mo lianga o le fa se tangata pa i vale po le manslaughter o le mo lianga o le whaatino ina le o ni manu atunga o le previously bodily harm o le morianga na le o le umia ina o se apenga malosi matautia o penga matautia ia ma le morianga o le umia ina foi le o purufana e le whaatanga ina ia o le mata opuli nei i vane o le aso luas fultasia iulai lua o lua whana tūla i mei mata opuli nei ma mata opula nei na mata mai mori ia mori mau sa mori mau e foi a le sa nonofo ma au mai tai leo epifania isa ia ma o ia la le na fa matala ina no mo fa masinonga le mele na tupu ma tau lia la solusu tasi o la sosa a la solus fulu le na mali wai a solusu tasi le na tupu e fa la vela no fa le ina o tangata vale ina se tulo ia e mo au tu ia mo au ile tangata vale ina ia o la faele la o le to olua na epifania o le to olua mo na o mua au le lana faalia e epifan epi fa pupu ya epi o le polen tu por fala velave o lawo tu tono le tainamu epi man malanga tama ana san fa mai na po a la faele o lo taro piliaki la iluma mai le fale iluma mai le mamao ia wa o mai ele tanga piliaki fo ia tu lo ia la fale tapemo li o le whamtalanga la epi, o lawa punou ia la whaere o le a moru atu tono le tainamu. Ai pālo marwhana. Ia o le lawa tiro mai nei e whafo. Wa matau na solo vi foi lalo ia na whatulou fo ia le a inga le toi whamatala ino tūranga. Le o mene ina whamatala tūna whamasinonga. O solo vi ia lalo ia la whaere. O le tala la whaere na wala awa tu ia. Ave le tama ma oi tua. Pawale ia na tuainga yo inga epilnata inata na wo atu ia ma ia pokati fanga ia pokati wo atu pokati na ia moli mau foi ia epi ole upo pokati na la foto ia le temina be fia fana oi se tulo be fia fana oi se tulo ia ai falongo ina lole tafutuli atu langa atu tangata lo hanga no tupule na lu atu ia pokati a le vaenga la na watu lo tonu o tangata ia mawhairo ia ngadwenga fo i leo le soswani mua mtulanga papena ia mawina mai le i le whalimai a so luas fulu lua la o me o i o iulai lua o lua wha o la songa fua la na mataulia la lewo i lumo leo le mata upulan tupu la solusu tas ia a solusu lua o mai loa ia leo li to leo to tolu wanga yo no fo ali fa pe o fule au mai ia po kati fa tala no ala no ta pulen tu pula so le pola so sa ia o le to no la le na o leo ia sa ta mai la na fionga po le sunga po ia ma mea Beniamina Perite o le tulanga la na o ele moli mau a fionga po le se tasi fo la to ia na la to malanga fa tasi tau no atu no fali ele mo wa po kati ia e la tanga tole ainga na o se tonta vale manga e loi tu ai no fali uta fa sino le mele fa pele ia pokat io ina na le na tu pot fa la labe ina wa nga ipo ia Beniamina ma le si le nga i le manga i ui atu lai luma ia e oso ia se i ai tua tamia tu in case oso mai tua ia mo li maula se ia o la savali atu tu fa alongo lo e malitanga le tangata tu le roia sta mo e mai luma e tamo e mai lai luma e tau i malesi le tamo atu la to pe la mampo la kutala e ka tau le no e pe la mampo aku le ma mata o tu lo la be ia Beniamina ia tau tu li mai lai luma
e su e se afon nei se me mo wai se service ali telefoni e bili mai se sosoani ia ai peta ina la tau afea ia ainga ia sai au tafa mo sosoani ia peta ina fefe tanga te involve me le na laina le afea ia makamo e ume ia la yo se ia e su e ole mauanga la na ole location le na mau wai le service na bala au mai lo so le leo ole nga solonga na mafamasingonga le taimile nei ina ua moli maula Jordan Saling. E whapea o Jordan la lenga toe al watu I leo ia no atu le asol. Wasi tolu. Toe o lawe toe sa ili mai ia pokati. Moli maula Jordan I lumo le whamasinonga. No atu ia le maua ai tau mai e anga I tanu malala. O ina e no fuaile si foi to alua mua pokati. Ia na anga ia I o tanu malala ia sa ili ngā leo ia watu ina tala noa male to alua mua leo po kati mana tautino e whamaunia e wharitua. O le nga o ati po kati e fia ai se turou ia ma maua se sikaleti. Ia, o lola ia o lesi vaenga koe sue umalesi tu o le whatoanga. Ia a sau Jordan sa iris umatonu le whale. E dei se mena mawai. A bo tau mua atu whailanga mai si leo. Ia atu loto e whatala noa ia le to alua mua la leo po kati. O le maula Jordan, le teimi le whatala noa ia le whaletua lea. O teimi ima mai tau e Jordan pe e alu ia le pupula le whaletuanga I le baibao le tu mai tua, ma tau lia pe tonga abao o moni mea. O le ela whai mai o lai alua, her eyes was going to, ia, na o swaila ia tu na whele lo le. O masalo mea, o masalo loa. Le la mai uanga savale ia Jordan. Moli maula Jordan nga savale le levang savale kong tonga abao lea. Ai pe musuhina ia se si tu. Ia na tu. Ele leva na tu ina pe 5 mita atu o atu ai lo lunga ia pokati. O le to titia o ia lan savale. Se ilo le fana se tu loa a Jordan. Ia ma fa sino fo ile ia pokati. O la sa pokati ma le maifi, ma le tala pokati. E te fia ula vale. Tana leina la fo mai. Ia tu atu lo ele fana mal fatonunga tu ilalo mai fi mata o tu ilalo ele ia fa palo e Jordan le fang fa pala ilalo pala pese warning fo ile na be ia ia na pala fanga ele ke ma ia pokaki la esa vale mai pokaki ko e pa fa alu lo fanga fa to apa pala se lo ilalo le nai fi ia ma ta o to lo ilalo la pokaki tu ia I va lo ka mai le handcuff me fa pena o ila ibon o le ese la moli maua a Jordan. Ma le moli maula funga tavete. O tavete la o sa avea fo ima leo. Tavete te mine la wa o nga whaawa o I o marua. Ale o iesa ye I le vaenga le na wa I. O le moli maua a tavete. Ele o tanu malala na maua e pokati o ino whali Utah. O le foina ia moli mau. Na mata wo atu. Mato wa ai le tangata la tamo ele ato e fusi le ulu ma tu lang whapena ma whai nga pus. Ia na whai tūlinga. Ana le whaapaina la e Jordan ia le whanga. Le na le lunga ka oko e lalo ia. Witi la ese mai la le mau la lea. Ma le mau a Jordan. O ina la le na whanginga. Na nga whapea mai ia tabete. Na maua ilo ngā pōkati ma au mai e lo le teimi nā. A toi whoi lau tala I tua I vone teimi leo a toi I le o Jordan. Le whamatala I Jordan le o ngā whoi mua wai muli la la sole. A le sole la sole spululua. Le na toi o e leo e sa ili mai la ia le tino o Peni Amina. O Jordan whoi la sa alua toi I le vaenga lea. Le la na sa unoa ia muli maua Jordan. Na tau no o atu tua le mele na tupu le whala velave. O lo o awhane, peye to atuli I a Peni Amina. Ma peye whaoa nga I se pāwaia. Ai le temi tasi, o lo o afisi e Peni Amina se vaenga o se whana. O tūlanga whale whapena o le position nga mo atu e lato Peni Amina. O inala le na matailoa na whesilingia e le fionga le whamasino. Ia le fionga fo ia le utele mata tuatanga loa. Ia Jordan, I le tūlanga la leo le. O I le tūlanga le pe wha au penga inga leo pe a o I mea pa pene. Ia o le na saunua mai ia le moli mau. E le ai.
se ilonga la bongi rates a leo. Ona fato aola yo leo ia le vaenga fa apitoa leo le tos. O la tauna na nga famane ale asole na o leo ia na o mai la so luas fulu o ia e au mai po kat. Ele ima se leo na fa au penaina e o la vana ia peniani. E o tu o lua tangata ina la bevea i le mta upule. E to atasi le leo e to atasi le na la bea na maliu le fama kala la so luas fulu tasi pola sa. Ala solus fulu luo le asuma fu le na tu pol fala bela ia faile ia o le temila le nei o lo fanga solo pele fa tapol kalame ala o lo fanga solo no mo le mau fa masnunga ele terminei ele mata o kulava nei fa sanga fule le apo kati mata o le te e po kati ia mo lianga ia fa sanga ia ai o po kati mai lava ina o mau la solus fulu luo ala solus fulu tolu lo yu lai luo fa o lo no futau fia pe o mai lava temil nei ile tūlanga lo ia alo whanga solo ia whanga sinonga ia matau lia fui la oe a mai le whai ungo matau whapene ia whama ale whama sino ia e to e sea ile taimila sa no fusa o ile sa no futau fia ia au se o tonga na o lo wha wau le matau ku temine i lumo le whama sinonga mawalunga o le whama sinonga fo nei ele o nga famale a fionga famasino o lo fai lumo fa tonu o famasinonga po assessors o famasinonga to fana la to yo o la to la ia mai mal fai unga ia na tu le i la fionga famasino fai fa salanga al fai unga ia famasinonga pe famaonia pe le famaonia ia le mata fai yo ila le na ale vasenga fa tonu ia manino lele fa manga o nei mata upu ai se sim ta po famasinonga pa uia o langi manua e ta taimi ia mata voi wana famasinonga ia le malolo mai la vala sunga fu taulas freely ai foi isi mata upu a umi fo lele tem fai wo fa ngai mana stona ia la sunga fu la vala ia o famasinonga mo mata upu fo we matu ai o terminate o la so lulu nei o iai foi la mata upu fa pena ona ese mai maka upu le apokati e iai mata upu e tu ina mai nei le afas fulu lua fa salanga e fitu nai fa pena ia tu ia mata upu fa masinonga ale o le tara mau lava ia Yvonne e le malo lole tanga lenga le fa masinonga o le siva e nga langi o alu nei vai aso i lungo tu singa fo yo ala fa sala mo la tu sala le issue lea i le reimbursing tupe pa pe o toi tongi tupe fo ia na I think e manino ia le tūlanga na saua ia o leo te mana tuaina o le te mile na tūla i mai ei au singa se ngase fo ila fionga le panemia o le sa fai ele whelua inga le sui panemia le fionga fo ila ia toi lupe a po mulinuku on se mo matustala na fasilingia ila tūlanga na ona o le mea fo lele o le wa si inga se ngase ia le fionga le panemia a wale se tupe e le teimil na ia le na tūla i mai lona a inga fa tupe uman mea o le malanga o le mea sa na fwai o le whanmai ai na fasilingia la fionga toi lupe le teimina po o iai se wha moe foi lele la malo e toi totongi tupe ia ale aina na whanga ia o inana le na ngata le tūlanga la le na totongi pe tai la o lewa e foi fasana langa pe na iai lunga o sa mo observa fa pe o lewa toi totongi ia lewa totongi ele malo toi totongi reimburse tupe ia na whanga ele aingo o la aulie toni ia pe tai le va ai sauro tu o mal fasaonga fa maningonga ka upune mai ele fionga fo ele polisi le pol faton silum tanga lunga pa mia la fionga ia ang filishem leo ele fa manino mai ele ai se tulanga fa pena o tupu ele o toto ele ai se tupel malo o toto tongi ele tupel ai ngola uli le na fa nga temi a si inga se ngase manino ia le tulanga le na mai na ele tusina fa manino ai e sa ola valesa ia ile tūlanga sa tala noina ma le fo sa tala noina il felo inga matus tala ai le ai ni se me o tupu ele i toi ave fo i tua se tupe ale mahalo por kapeneta e toi to tongi i tupe na whaunga ia le fona toi saule le si fo i tustu singa le vai asone ale newspaper lama le le fa apea mai wa o te ena o reject decline tūlanga fa apea na fa apea fete na ia le tūlanga lava na ia Yvonne o le wa famanino mai ele le fionga fo ele
CEO po le sili faton sili ale tanga dwema ia ese sele na fa matalanga wa sau ele ia se tupe wa toi tongina ma ele fo se tupe tongia ta se e mai le whainga palo tala i titia vai maunga tolu leo mai. Oi, sa fo mo ngalo. Te loa tasi lua. E whāsui tau vai ana tau vai whainga palo tala i titia vai maunga. Yo, le mai tau atua i bona o tele i whainga wenga la sa tonu la vale na whaile palo. Au te i loa na ia o e wha mau mo le. Sa o le. To a lua sui o le independent, tasi le HRPP, tasi le fast. O le ala ta o tonga na ia le. Ia, wala tātou ro uma lewa malo mai a fionga wheala timu ia. A le ase ta o tongo numera. O le unga, o le whaitaunga alua ia mo le palo tala i titio vai maunga tōnu. O le sui lea a matamai le HRPP, le sui lea ia tu ua mali i tu puola fo mai sa polu. 5 se lau fitu tolu. 5 fitu tolu. Ia, 5 se lau fitu tolu. So mai leo le sui le independence pua ala tamai tu puola Filemoni fa lau fitu fa ia o le sui o le fast ia tai o li iseu fiti ai masu iwa se lau iwa ono ia ma lau timu ia wele ia sa o le iwa se lau iwa ono ia ma le sui le independence fo ia lau timu ia tasi ia fe valu se lau malua. Fai asko ke lo le kumalo. Ale foi mai o te mana ia numera ila ua ia. Tu pola fa pena foi pu ala tamai. Lima se la fitolo iwa ono mamao la le malo la le a. Le timu ia. Ia le la to foi mai le sa tu la mai le foi o le tanga venga pinsa tu pe a le tu la ia voi lo foi la ia tato fa tali la voi lo foi la fa nga pa lo toi. Le asa ma kopa kua kamaya se va kalipe se kanya se fai le. Wai le misia ia tangi pe uma ia whainga palotsa. Ia wale mai ta watu pe ia le mawale nu mera fai le tangi ia a le na tulanga lua. Te li se. E o le la mawale nu mera. Le la wa uma whainga palotsa vai monga tolu. O le fala ia le se whainga palotsa le lo mamaya. Safata. Au le ala vele man ta opua fale ali. O no vinga sa nesa fata tasi uma le la to panga palo ta le ala to so ya ta opu fale ali ya. Wa ya ele fo le tama le to tu mai. Wa le na sa mai fo i o le palo ta la e ma le wa le palo ta la titi fo le na sa mai la timu ia mo e wa to ma lo le sa ave ma e sa ave fo ma minister tu pele na vai tawa ya. Ale fola o toi sa o mai ala timu ia le palo tala i titil me vai mo tolu le turanga papena ia ave foi ia le turanga foi le famalo foi le fionga ia la timu ia me se foi to telo la to mana ia le te vai o te mana ia palo tana mo la ua to alua a po ala tamai ma tu pola ele mamau se vai lá ai foi le te tonga wa tamai tau isi palo ta foi ia ta fo ai me te tonga te len to la iti ela i tia palo ka ma wa ele me tau o tu fasi tele o le pa o le vale ia ai ta totalia ia wa le te tala ma tau le time frame e fai ai tangi po ia fia tangi ele me tau o to le anga va ia le ia le sa lona lua ia lana malo i le palo ta ia tatu talia ia pola stulanga o ia pe mana i foi tatu fa wa ia fa pene la fo ni tau sanga fa pena sa le ia ta se atu ta sports tam ta mul fo ile mana ia o la fo nei o le tonu onga o le ta'alonga le tauwanga le sisinga o me mama. Ko le sa iai o le na uteiro le na awa ia tua mafi le whilo inga fo ia le tātou a halaput potongo ta'alonga le Sasnok. Ai ma se le sa taifono, le taifono ai ia le perestene o le tātou asosi o sisi o me mafa. Ia mai po sa polasa ka ko updates pe fin tātou pine au po mawani tātou wanga va ai le ta longa o Olimpeka ma le Commonwealth po le tūlanga o ta otu ai le vai. Ia o leo mai ale ta amilusanga si inga au me mawhale sa whaatino ina mai Samoa nei. O le tusa
o lewa out mai le tali a Samoa lava ia ai ele maua mai ni numera po o manmalo po o fainga fo I mai sia tunu ia sa tauwa o tatou pine auro e luas fulwono o pine siliva e sful malevalu au pine apa memea e ono le ala e mawai le au fainga e lima sfulu tatou pine sa maua mai le foi fa mai o le tamilusanga foi e mawalunga uma pe mataina ia le tauwa le ngatali o tamaitai ai fai sina mawalunga foi o le awai o tamaitai le tamaitai le ia seine stawas sful man valta sanga o se tangata pitosili ona malosi lana si I tamaitai lava ia o telefone tatou vailunga o penga tawhailangi o na ata whasalau solo le longolongo au tala o le tamaitai I le malosi o lana si. O lea foi e le si taamilosanga le whai ai Glasgow, Scotland, mai ai ulai ia au kuso. O lea lau a fitfili ai foi le au si le leipo o le best. O talonga na tau pulenga. Ia, sa le. Tau pulenga. Po le best team atu au pepe e ave foi e. Tō whiela na o le team. E to o la son la fina failo me to se fulu ai e ia isi fa popo e so linga more than 10 Kasi fa I bono le tawanga ato la vai e fiane pine abro na mo tamaitai man to fo ilangi ele I mai se tali fo ile pawale o le mele na mai o le au fainga ai ele I mai au mai tua se la to fa mau fo ile ele tai me to mai tua ia se I ta pena le au vai ngolo nga fa fo I male tu lang o mai tua fa mau o pine ma o le fainga lava I o pine o mau tu fa ta se le masful ile overall lava la yo talonga ese si o ta ese mela ya se ine le fa pe o ia le si mawalunga tamaitai ai ali Wa telefone ya tata wali kako vai ngale sa breaking records ma me fa pena. Ia e foi le ia Jack. Ore pe fo linga mai la mai ka wa kule mele ta longa se ine. Ele ngata foi le o le na mawanga pingi au le fa a pe se fulu lua e ia pe sa wa pe se fulu lua nga records ia nga fa tu langa. Le fo no mai ta wa tu e bon. La matanga se o le tamasanga la songa fua ma le asolua. Le foi e le tamaita ia pito ila titi lava o le awa Samoa na e mo ia le tau ba fo le ni pine man me fa pena o le sa se ile junior. Peaceful fast tolu o le maita ile o Shania se wow. Shania se wow e ia nai ni I le fifi. Yes. Ia atongo se tasile na o tamaita ta alo o le atiru tilo ia le tata wa sosia le tulanga foi le wana sao mana si e o ai pito ale o tangata la sana to tauwa se fulu valu lo se fulu nga ilunga tau sanga o tino fo tangata mai Australia sala tauwa wa paula la sana ia eling tangata male tata o tena la titi ia le foi la walu ia se ine le foi le tangata na mai tawa Yuniara e tangata malo sina o tata wa Ia le ngata leo le telephone record ia sa fa tu ele lilo John Taffy. O le sime sa mai tawina Yvonne. To telo tanto ainga. Pela le tenela leo Shania. Se Shania se ilo no so fe si o se fulu to e se ia lo na tuanga na fantasia. Tu wa elo I la Taffy. Le na se ia fai tele record sa John Taffy le fa sa sili sa si ilo no uso pe o mo le uso John fa si se mix up o ngo pe stulanga fa pena e mana ia foi le awai atu a onga ia sawa tu tapua ia la sisi ele ngata wa onga a o le lu foi le sa fa fia ele asa na ia ele sa faila so performance it's sala ile asa sa no o sa do fata la talvo sa do fata le sa tana ina ele sa no ia president foi la sisi an nafi mana ia feedback mai ia tunu ile mata ino fa fianga le active ma le le fa tunu ina e me se foi ile foi sa fa fia le si vafi io ai lo ia mata ulia le tala por kofa
Ia Paul Kafele sta tanga tol talo wa lau I lo Paul Kafa mau ia foi leo le fai lau tusi au o le vaenga Oceania ia mal vaenga Commonwealth le fai lanta e le sa tunu pito silo na le la to facilities I talo ma pe o Samoa le na ia ta le world class competition na fai mai nei le tūlanga ia whawhitai ia e le whesilingia lava pini al tato a social nei se singa wa me mafa whea lava tau vai e le whesilingia ia le lau mai tau atu ia martau e whalao se ine o lo na uso matua whea ngai ia le foina tele records ma pini a whea ngai ngamawa ia le lau whaawau nei se ine ia le tūlanga le o mena le whatua ia na matamala ainga la o pelonge la Woolworth sau ya o pelonge fa so le tele ai ngawa o pese mit fun fatwa il tulanga fa pena ole o le awayo to tele ni so ai ngata lo ne ia ele tau wilo foi o le momento tau pine le tamusanga le la fa Scotland tamusanga na le ia le lo peto e atu atato ko break canto records ne ai malo I von o te lo le tata longa na fai we falta por kalame le nei ele nei ya so o te lo ele sta por kalame o lo tapena ale o la sofarele por la stona for le fa falta follow up rep ia o le na o to fa fonga mai o se fa poponga le na o le tata por kalame o le lava singa le nei ya so ia pole ase ngana o sala se upu le pau vale ia fa fo mai nei au na ai fa soi fo ia